Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam. Nagpailingad itinagan a Joey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan a Joey, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti padas nga ipatpatangatang yo iti YouTube channel yo. Agmay may saak nga anak manang ngam nasapaak anaulila iti ama. Iso at ikadkadwak laengen ket ni nanang ken daapong ko alakay ken baket. Narik nami ti rigat ti biag idipimusay ni tatang ta isukat nga rod ti agtrab-trabaho para kada kami. Agtagtagi balay laeng ni nanang ngam idipimusay ti amak kapilitan ang nagbirok ti trabaho na tapno makapagtuloyak nga agadal taarapaap da iti daydi tatang a makaturpusak met iti kolehyo. Rugyak man nga rod manang ti agsalaysay, idi kaitabtabon mi, iti daydi tatang ko. Agawid tayon, Philay. Nakaawid ang dagiti nakitabon kanila kay Mau. Kasladyak pa'y lapatyan nga awanan ti asawak, tatang. Ay, amok anarigat ni aklonam apimusayin ti asawam.
Nang ro nakatpetat dagiti pasamak. Uwan nga ron tatang. Nakaragrag sa kapimanaw iji balay iti daidi nga aldaw. Ngam day jay mo't gayang unti maudi apan nakakita kan kwa na asibibiyag. Masapul nga agbalin ka anatibker para iti anak mo. Sana mabalin nga ipakitam iti anak mo akas laawanan ti pagmamaayan ti biyagyo ita taawanan ti amana. Ikarigatak tatang. Diyak kaya ta maupay ni Joey. Ado ti arapaap mi para kan kwa na. Nasken amatong palday jay, nga uray agmay-may sa akon amang isakad iti amin. Rumbang laeng anak. Saan pa'y akanibusanan ti lubong, gaputapim mo sayon ti asawam? Masapul ang makita ni Joey, akabailan nyo ti agbiag, nga uray awanan ti amana. Uwan tatang, kaya't ko anasaya at ti agbalin ang masakbayan ti anak ko. Rumbang laeng. Iso nga ituloy mo, anyaman dagiti arapaapyo para iti anak yo. Amok akabailam day ta, File. Agyaman na kada kayo tatang. Noawan kayo kan ni nanang. Diyak amo noon niya ti mapagtami iti anak ko. Aginggat adda kami abiyag kaninanang mo. Lamnamaem adida kan tubaybayan anak ko. Ikarikday takan ka. Lola, talagang agdadla din itlatan ni nanang kapoy ti kalat niya ipupusay ni tatang? Ay, wan nga ro dapok. Talaga akasta ti marik nana. Tapat-pat gan na unay ti amam. Nasingpet day di tatang mo apok. Di na pa'y kaya tapagtrabahon idi ni nanang mo. Iso aday ta ti dakkel apakaikawaan ni nanang mo. Iti kaawanan day di tatang mo. Lola? Ngambita, kapilitan nga agtrabaho ni nanang mo. Tapno adda pang sustinir na iti panagadal mo. Kandag iti masapsapol diti balay tayo. Adamot kit di basit maitulong may. No adda pakipurdiyaan may kaniapong mo alakay. Day tamat ti pampanunuto kita, Lola. Makapagtuloy ak tupay nga tangagadal? Adda kaasi ti Diyos apok. Pagtitinulungan tayo tapno makaadal kalatta. Agyaman kada kayo kan ni Lolo, Lola. Tada kayo akad kadwami kan ni nanang. Talaga at umulong kami kan ni Lolo apok. Tapno makaturpus ka. Agyaman ak, Lola. Naimbaglangan tada kayo kanayo namang tultulong kada kami. Joey anak, itataawanan ni tatang mo. Kaya't kung awan ko mati agbaliw, nang runa no maipapan iti panagadal mo. Anya ti kayat yu asawan, nanang? Kaya't ko nga igaed mo ti agadal. Kaya't ko amatong palamin nga arapaap mi iti daydi tatang mo para ken ka. Nanang, awanan ni tatang agtrabaho para kada tayo. Adda akpay mat anak ko. Siyak ti mangibaklay kadagiti napanawan day di tatang mo a responsibilidad. Kaya't yu asawan? Da kayo tagtrabaho, nanang? Wen, anak. Ang mga numarigatan kayo, nanang. Nangunag at dandani ako nagkolehiyo. Amok ka nagasgastos tumaninday ta. Kabaelak, Joey. Basta aramidam ti rombang. Agadal ka na imbag. Siya kun ti makamu kadagiti kasapulam. Ado ti mabalin ko asumrakan ti trabaho. Iso nga ikarim kanyak nga agadal ka na imbag. Wan, nanang. Ikarik. Kaya't kumuti makaturpos. Tapno makatulong ak tumutan kada kayo.
sa pamut arimwar ni Fele. Papanan na aya. Mapan ka no agbiro kiti trabaho. Sa dino nga iti mapan na pagberukan. Komporme ka na. Mabalin ka no mat ang makibordiya no adag patrabaho kan kuana. Ay, kahasimot di anak ta. Nagsayaatan ti biyag data nagagat di manugang tangag trabaho. Ngamkas di mo tinapasamak. Tirigat na saan anapakpakadaan day di apagtay. Iso akas na narpoog ti lubong ni Feli nga anak da. Naibaglaang ang taadan ni Joey nga anak da. Nga rod isulaangan ti mangpatpatibker iti pakinakam na. Sapay la ko mga raw ta makasapol iti trabaho ni Feli. Tapno adalat ta pagadal di apo ko ta. Sana balin dagiti masapsapol tayo dito balay. Ta kabailan tanday ta nga ipaay. Wala. Day talaangan ti mabalinta nga itulong ka dagiti agina. Ita akasapulan dati suportata alakay. Tulungan ta ida, aging ga iti kabailan ta. Dayjay siguron ti kasakitan apagteng ti biag mi manang Emmy. Idikala at apimusay day ditatang ko. Naimatangak no kasano arinik na ni nanang ko ti amin. Amok nga iti kaunggan na, talaga na sakit. Ngam tunggal makita nak, iparik na akabailan na nga ibturan ti amin. Komporme nga rod at trabaho ti sinarek ni nanang, tapno at dalaang maurnong na para iti panagadal ko. Maas asyanak kan kwa na tunggal sumangpetak iji balay, kalpasan ti panagtrabaho na. Amok amarigrigatan, ngam di na pulos imparik na kanyak. Iso na panunot ko pa yan, akalpasan ang makaturpusak iti high school, kat jakon agtuloy iti kolehyo, tatumulong aklaangan amangged, tapno saanen amarigatan pay ni nanang ko. Joey, itay pa sapsapulan ka. Ada ka matlagayam dito Si kamot gayam, girlie. Malmalday ka manan. Apay, ada ka di problema? Awan. Diyak la maliklikan tagliday. Tunggal mapanunot ko ni nanang. Apay aya. Nakakaasing aminin na makitrab-trabaho. Pasaray mapan makilaba. Uno mapanagdalos iti balay ti karuba mi. Tapno dalang pakitang danan na. Ha? Kasta ka di? Kaasimot ang arod ni nanang mo no kasta. Talaga Isa mapampanunot ko pa ikit din. Ngayon ton malpas si graduation tayo. Diya ko nagtuloy ng college. Marigatan lakit din ni nanang. Tanagas-gastos ton ti koleyo. Depende day ta ka ni nanang mo. Kasano no pagtuluyan nakalatta. Talagang aruda kasta ti kahit na mapasamak. Talagang amin na maasyanak kan kuha na tunggal makitkita ka marigrigatan. Di mo pala panunutan day ta. Kasaritam tulangan ni nanang mo inton madano ng ti panagkolehyo. Ala, umay kakit din. Adan dagiti gagayam ta iji kantin. Mapantamot dan ijay. Rabin nanang, di ka kadipay maturog?
Lepas sa klaangan ako pinandag ito'y linabaak anak ko. Masapol ngamin ang maitulod ko da ito ijabalay da Mrs. Lopez inton bigat. Mapuyatan ka man ni nanang. Sapay nagsapa ka arumrumwara mapanagsapol iti pakitang danam. Si katirumbang ang maturugan Joey. Adapay klase minton bigat. Di nakpagdanagan, mabiitan da ito'y. Tulungan ka nga raw din nanang. Tapno dara sa malpas. Tapno makaina nakamutin. Sigurado ka? Mapuyatan kan Saan nanang? Tulungan ka, tapno gidan ta na mapan maturog. Itay pa ngamin na nakaturog da lolo kon lola. Wan anak ko, tanabanog damat anapan nakiburas iji umadatatалando. Kaasi damot nanang. Di damat ngamin kayat ti maikan dito'y balay. Nakarkaro ka nung nga agkapsot da, no awan ar-aramiden da. Kaano nga tayo aguminawa mo ti panagbiag tayo? Kakaasi kayon. Kapula ang itaayat siya makapagtuloy ak nga agadal. Rumbang la ang anak ko. Si kalaang ti makagapo, no apay nga agsaksakripisyo kami kada lolo kan lolam. Kaya't may makaturpos ka, tapno saan kanto ang maipada kada kami. Kaya't may anasaysaya at to ti agbalin abiyag mo iti masakbayan. Kablaawan ka anak ko, nakaturpos kan iti high school. Agyaman ak nanang. Sagot ko kada kayo ti panagturpos ko. Ita, masapol a panunuto mo, no anya akurso ti kayat mo nga alaan. Nanang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day jay anak. Jack pala ko mag-enroll. Kahit ko tagtrabaho tapno makaurnungak iti pagkolehiyok to. Anya? Ay, saan ang mabalin anak ko? Ituloy mo ti agadal. Siyak ti makaamukan ka. Ngam nanang, nakakaasikan. Kumpormitiin ka pa kitang tangdanan. Isong agtrabaho ako ma. Tapno makainanakamot nanang. Saan anak ko? Kabaalak pa'y mat. Di nakpagdanagan. Sigurado ka nanang? Wan, Joey. O sige. Ngam kabayatan nga ro ti bakasyon. Tumulong ak kada kayo. Mangkita ak mo iti mabalin ko apakitang danan. Ta isupay ti maitulong ko, nanang. Ade ko nam nga ibagam kanyak apaw. Lolo, kaya't ko kumamot ti sumurot iti pag-ubraan nyo. Isupay di maitangdan kanyak. Ang rumrumbang ko mga aginanaka, Joey. Kakaiso na bakasyon. Saan lolo? Kaya't kumuti makatulong kada kayo. Siya kung ti sumurot kada kayo. Agbati pa'y lang ni Lola tapno makainanamit. Ang mga no saan nga umanugot ni Lolam apaw. Siyak ti makaam mo lolo. Ibagak ka ni Lola asyak pa lang ti sumurot kada kayo iti pagubraan nyo. Sika talaga apaw. Ala, sika ti makaamaw. Kasaritam nga rodan ni Lolam. Wan lolo, aramidak day ta. Nasken nga ginanamot ni Lola. Siyak pa lang ti mangisandikan kwa na.
Manugot ni Lolak iti singasing ko manang Emmy. Asyak pa'y laang ti sumurot ka ni Lolok iti pagububraan da. Saan ko mga umanugot ni Nanang ngam na alukoy ko matlaang. Talaga ngamin akayat ko ti tumulong manang. Tapno adamot maurnong ko para iti panagenrol ko iti kolehyo. Kinapudno na, talaga akayat ko mati agtuloy nga agadal. Ngam ti agbalbalin alapad, ket ti makitkitak a panagsakripisyo ni Nanang para kanyak. Iti isusurot ko ken ni Lolok iti pagububraan da, nakita nak ti akin kukwa iti uma. May sagayam daytoy a negosyante amang ipapaay iti scholarship kadagiti nakurapay nga agar arapaap a makaadal. Isumat lagayam akas taunay ti gagar ko nga agtrabaho iti uma. Tamay sagayam aparabor ti agur-uray kanyak. Ay na, naggasat kan apaw. May saka kadagiti napili ni Sir Miguel apagadalin na iti daytoy umay apa nagsasarag. Jak may ladawan ti kinaragsak ko, Lolo. Jak ninamnama day ti apagteng. Nasingpet ka ngamin nga anak, apaw. Kan determinado ka iti biyag, isuan na paraburan ka. Isumot lagayam makastaon ay tigagar ko sumurot nagtrabaho kada kay Lolo. Tadagayam na pinta sa gasat ni agur-uray kanyak. Saan mo naparikot ti panaginrol mo iti koleyo, apaw? Sigurado amaragsakan ni Nanang mo no maamuan na daytoy. Sigurado day ta, Lolo. Kan saan na marigatan ni Nanang? Madamag ko man laeng, Lolo. Anya day ta, Joey? Amuyo mat kaya makas di amuyo. Ngam apaya sa andak nga inrekomenda kan kuha na. Apaya di man lang nasa ukan kuha na sitwasyon tayo. Ti arapap ka makapagtuloy nga agadal. Ay, napanunot ko mo't daytan, Joey, apo. Iso na laeng tapampanunutag ni Nanang mo. Ha? Apay ni Nanang? Di na kadi kahit ang makaadala kiti koleyo? Iso di na kahit umasidag iti amoyo? Saan nga iti kasta, apok? Amomot no kasano ti gagar ti inam tapno makaadal ka. Ti lang amin pampanunutag amangan noan niya ti makunana. Ta amomot tayo. Ti kayat na kat iso mismo ti mang paadal kan ka. Iso mismo ti mang tungpal kadagiti arapaap na iti day di amam para kan ka. Lolo? Isa pasensya ka no di akong nadakdakamat iti amok ti maipapankan ka. Agam saan nabali, apaw? Tinapatag kat si ka mismo ti nakasarita na saan ka day. Si ka ti direktaan nakaamuan na iti amin. Ken si ka mismo ti nakangag iti imbagana amay saka kadagiti agbalin nga eskolar na iti panagkolehyo. Sa bagay, isa masapol alalay ngagpay ti panagadal ko, Lolo. Tapno maragsakan mo't ni Sir Miguel amang paadal kanyak. Naggasat ka, anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag ko. Asapay ko mata maituloy mo ti agadal. Kan makaturpos ka. Taday ta ti arapaap mi iti day di tatang mo. Ungarod, Nanang. Talaga nga inturong nak ti Diyos iti may sa tao makatulong kanyak. Imbagak ka ni Sir Miguel, anawan klasik. Tumulong akmat lang agtrabaho iti ayanda. Kat anya nga iti kunana, anak ko. Ada ka no kanyak day tananang, no kabaylak. Di nakpilpilitan. Kaya't kumata makasarita ni Sir Miguel, anak ko. Ang mga no adda mabalin ko at trabahon iti ayanda. Uray siya kung ti agpresenta nga agtrabaho kadakwada. Okay lang kan kananang nukas pangarigan naman nugot ni Sir Miguel? Uwan, Joey. Kaya't kumutan
Tapno saanan ano sa dino laditan timapan ko pagbirbirukan iti pakitang danak. Ni, hunyag pa iso niya nanang. Kun kanayon pa makitkitam da lolo kon lola. Mabantayam ida, tamay may santo na tao ti pakiobran nyo. Sapay la ko mga rod ta umanugot ni Sir Miguel nanang. Kay kayat kumatan, tamok ang nataltalgod ti kasasadyo ijay. Mapantanto ka sarita anak ko. Ken pambarak meten ti agyaman ken kuana. Gapu iti parabor nga impaay na ken ka. Naggasat di apo ko tabakit. Agasam talaga amay sa kadagiti pagadalan ni Sir Miguel iti masungat a panagsasaran. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Nasungbatan ti parikot ni Fele. Maipapan iti panagadal ti anak na. Kun saan lang aday tabakit. Amom ka di anapan kinasarita ni Fele ni Sir Miguel lumabali ni agtrabaho kadakwada. Kat, anya ngay ti ko na ni Sir Miguel lakay. Alaan na kano ti anak ta amay sa kadagiti babaonen iti balay na. Gamti pagsayaatan na, minalem a makaawid ni Fele kalpasan ti trabaho na. Ay na, ay nagsayaatan lakay. Manmanaw ti kasta a tao aman agtulong iti pada na a tao. Sapay lakuma, takanayon at tarabayan ti Diyos ni Sir Miguel. Kasla na parutan na iti iti barokong ko bakit. Nasulbaran ti parikot ni Feli nga anak ta. Kanadapayan permanente a pagtrabahuan na. Hinudyak ko man nagpangado ay di pailaeng. Nabayag ko man anasulbar ti parikot ni Feli. Di mon panunutan day talakay. Tinapatag ita kat naurnusan ti amin. Tapno saan anak akaasi ti anak ta. Akong purmay ti mapan napakitang tangdanan. Naka-enroll akon. Ni Sir Miguel kanun ti makaamong agbayad iti pagadalan. Sigurado ka kaditi kurso nga alaam anak ko. Wan nanang. Kaya't ko tagtrabahon to umutlang iti may sa kadagiti negosyo ni Sir Miguel. Kas pa nagsubad ko iti adaw atulong na kadatayo. Nasaya at day ta kapanunutam, Joey. Maragsakan nga rod ni Sir Miguel iti imbagak ti panggap ko nanang. Kat ko nana, itapay lang. Nakasagana ka nun ti pwesto kiti may sa kadagiti negosyo na. Ay na, nagsayaan ngay anak ko. Iso nga agadal ka na imbag. Tapno maragsakan mo't ni Sir Miguel. Wan nanang, talaga kasta ti aramidak. Wan gayam, kaano nga agrugi kang agtrabaho iti balay ni Sir Miguel? Adda ka no kanyak no kaano akayat ko ti mangrugi. Iso nga inton bigat, mapanak ton iti balayda, Joey. Nanang, saan ka unay na marigatan na kasidi? Talaga adak kalatulong kada tayo ni Sir Miguel. Hustot ako naman ako. Kalpasan tinaglabasan tayo arigat. Adto'y itatisungbat nagiti kararag tayo. Babaan ka ni Sir Miguel. Nanang, basta di mo lipatan dagiti tao anang tulong ken ka, Joey anak ko. Dakkel ti utang tayo ang naimbag anakam kadakwada. Nang runa ka ni Sir Miguel. Iso nga aramiden tayo mati amin, tapno masupapakan ti kinasaya at nakada tayo. namnamaan nyo day tananang. Aramidak ti amin, tapno makasubadak iti ado at tulong kada tayo ni Sir Miguel.
Sarigan na nga daak iti kaulpan kadagidi agondaway manang Emmy. Naidumduma at talaga tiriknak, gapu iti isasangbay iti biyagmi ti tao anang tulong kada kami. Nakarkaron ang nagbalin ang nagagat daapong ko abaket ken lakay iti trabaho da. Kastamot ti inak, ket nakitak pa'y adakkel aginawa na, ti panagbalin na laengen ababaunen. Ngem ti masansa na panagsursur na iti kalabas, tapno makasarak laeng iti pakitangdanan na. Nang runa, ket nagsaya at pa iti trato da ken kuana, iti balay a pagpapaayan na kas babaunen. Inaramid ko ti amin tapno masubadak ti kinaimbag ti tao anang tulong kanyak. Babaen iti panagbalin ko anasaet iti pagadalan. Iso nga itamanang, dandani akon agturpos iti inalak a kurso, mainaig iti negosyo. Ket itapay laeng, ad-adalo kon ti amin, maipapan iti negosyo ti tao anang tulong kada kami. Taapaman a makagradwarak, tumulong akton adagos a mangipataray kadagiti negosyo, kas na ikari, kan napagtulagan mi ken ni Sir Miguel. Ti tao a nagbalin adalan, tapno matunoy ko ti arapaap ko. Kararag ko asapay kumata kanayon at arabayan tinamarswa dagiti tao akas kankwana, tapno ad-adupay ti kas kanyak a matulungan da. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Joey. Pagayam ko a Joey, makapasalibu ka Greek na dagiti kas iti padas mo. Nang runak at ammom atalyawan, wano subadan dagiti tao ang nagbalin nga instrumento tapno matunoy mo ti arapaap mo. Tilaangan kinunam akanayon ti panangikararag mo at arabayan ti Diyos, dagiti tao akas itinang tulong kada kayo, kat dakkelan asubad para kadagiti tao ang naimpuswan at tumulong kadagiti agkasapulan. Tati tao, no napudno ti panagtulong na itipada na, saan day tanga aguray iti anyaman ana materyalan asubad. No diket pakaragsakan na unayan a makita ti panagbaligi ti tinulungan na, nga uray siguro saan to a mabigbig tinaaramidan na. Nga mamatiak nga itibiyang mo, 100% nga agsubad kanto. Tasigun kan ka, kat ad-adalamon ti amin maipapan iti negosyo na, kan addanto pa yan nakasagana atakem mo iti negosyo na. Sapay la kumat tano sumaya atan ti biyag mo, kat agbalin kamet akas iti tao anang tulong kan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan akara at Tagalaunyon, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumata nakaradkad kayo adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan akara, tubuak iti Launyon, iso akaay ayo miti dumdumngag kadagiti drama, ama ipatpatangatang iti radyo man wenno iti YouTube. Nabayaga kon a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel, nga uray idi addaak payla dita Pilipinas manang. Kat itatadda akon dito'y Hong Kong, kanayon latta ti panagdengdengeg ko, uray madamaak nga agtrab-trabaho dito'y balay ti amok. Diyak ngamin mapupuutan ti oras, kan ti panakalpas ti ub-ubraek, tamaliwliwa ket nga rod adumdumngeg. Kas kadagiti padak nga OFW, adamot tiyak malipatan a padas ko, ididamok ti umay agtrabaho dito'y Hong Kong. Kat namnamaek a makaibati iti liwliwa, kadagiti naayat amang tartarabay. Sapay la ko mga rodmanang tamapilimet a maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas.
nga iti pa nag-follow up mo iti agency anapan mo nag-applyan, anak ko. Naimbag adamag nanang, adan employer ko, kat flight kon inton sumaruno a Domingo. Ay, nasaya at nga road no kasta. Sigurado ka ka din, iti ipapan mo iti Hong Kong, Kara. Nanang, talaga kayat ko ti mapanagtrabaho iti sa bali a pagilian. Kayat ko aguminawa mo ti panagbiag tayo. Madanaganak ngamin anak ko. Nagado ti madamdamag tayo asaan anasaya at anapasama kadagiti na pan nag-domestic helper iti sa bali a pagilian. Nanang, saan nga agpapada ti gasa ti tao? Anya ti amu tayo, no may saakto kadagiti mapagasatan a makatumpong iti nasingpat nga amo. Sapay ko mga road, basta nadam ti bagim anak ko. Nanang, di kay agdanag. Adumot nun tinakasarita ka nagtrabaho iti Hong Kong. Kat mayat ka numot ti experience da ijay. Ngam kaskunada nga roden. Swerte-swerte ka no at talaga ti mapan iti sa bali a pagilian. Basta di mo liwayan ti agkararag anak ko. Tapno ka na yun nakaatarabayan ti Diyos sa di inuman ti ayan mo. Nanang, kat anadan nyo mo ti bagiyo dito'y Kanayo nakto nga umawag, tapno amuyo ti mapaspasamak kanya kiji Hong Kong. Namnamaon biday ta anak ko. Saya atom ti trabahom ijay, tapno maayayo mo, dagiti agbalin nga amom, Kara. Dito airport. Sa dino nga tati ayan di ko nada mang sukon kanyak dito eh. Ha? Dayjay, nakasurat tinagan ko iti placard nga igaman dayjay lalaki. Asit gakman. Hi! Hello? Sika ka din ni Kara? Siyak nga rod. Nakita ka nakasurat tinagan ko di taigam mo a placard. Iso nga masidagak. Sika ka di ko nada mang sukon kanyak? Siyak ni Daryl. Agtrap-trabaho akmat lang itayin tagbalin niya amom. Agpaiso? Ay na, agyaman ak tadapadak a Pilipino iti pagtrabahowak. Isa di ka agdanag. Siyak ti makamukan ka. Isurok dagiti rumbang nga aramidam. Agyaman na ka. Nasingpot matla ka di ti amo ta? Nasingpot. Basta suruto mamin yung instructions ti amo ta. Awan parikot. Nasayat damat. Basta tulungan na ka. Adda ngamin amak ko. Gapo ka dagiti madamdamag mi iti Pilipinas. Adakas ang mapagpagtang ti daduma akailyan tayo iti dayti apagilian. Talaga kasta. Numapan kayo ti sabali apagilian. Talaga rumba nga makigasang gazat ka. Nga madumot dagiti kakalugaran tayo na pagasatan iti nasingpot ni amo. Isa nagbayag da ditoy. Sa bagay, ada ka asi ti Diyos. Saan na tayo abaybayan? Puno day tangay bagam. Mapanta nga roden. Iti kasta, makita mong tagbalin ni amo. Mamamumon. Siguradong agururay ni Sir Iji Balay na. Kamay kan, tara Sam. Must be Kara. Welcome to our home. Yes, sir. Thank you for having me.
We are glad to have you here. I hope you find everything comfortable. Yes, sir. Daryl will be your companion here, but he is also my driver. Okay, sir. Please let me show you around the house and introduce you to our dog. Yes, sir. This is the living room, and over there is the kitchen. It's very nice, sir. Thank you. Here is your room. I hope you will like it. Yes, sir. It's perfect. Thank you so much. You're welcome, Carla. And lastly, over there is Max, our dog. He is a very important member of our family. Oh, he looks very sweet. I will take good care of him, sir. Good to hear that. If you need anything, just let us know, huh? Yes, sir. Thank you again. Alright, get some rest now, Carla. You will start your work tomorrow. Thank you, sir. And good night. Hello, Nanang. Karanak, ay nahaagyaman ak tayo mawagkan. Kumusta nga iti sasampot mo dita Hong Kong? Nasaya at mat, Nanang. Saan mat gayam unay anawati-wat ti biyahe. Medyo napudot laang itati panawan dito'y, Nanang. Kasta ka di anak ko. Agad, namamom nga rudan aja ang balin nga amom. Wan, Nanang. Ngam, jay pay laang boss may alalaki. Awan ti pamilya na. Napanda ka no nagbakasyon iti lugar di babae nga amok. Kasta aya. Di dudwa kayo nga rud ita balay na. Ay, saan, Nanang? Ada kadwak a Pilipino dito'y. Ni Daryl, driver ni Boss Mi. Iso ti pasaray at dalaang dito'y balay, kalpasan ang maitulod na ti amo mi iji opisina na. Iso nga adda kadwak nga agtrabaho dito'y unag ti balay. Ay nagsaya at ngay, no at nagayam kadwam apadam a Pinoy. Wan, Nanang. Medyo nabayag ka numaton dito'y ni Daryl. Kat basta surutan mi ti amin nga ibagada, nasaya at da ka numat. Anya nga iti trabahom dita anak ko. Aglinis ti balay da. Kan adagayam aso da akasla ka pamilyada matan. Iso ti may nga aywanak, Nanang. Ay sapay lang ko magaroon, tanasayaan na nga amo. Ay di mo liplipatan dagiti bilin ko kan kakara. An nadam tabagim, mangan ka iti oras, kan saan ka unay nga agpuy-puyat, anak ko. Wan, Nanang. Basta awagan kayo akanayon no adawayak. Tapno amuyo ti mapaspasamak kanyak dito'y Hong Kong. Sasambay ko dito'y Hong Kong manang Emmy, napalaos ti ragsak ko, tanakitak anasaya at mati ugali ti agbalin nga amok. Malaksid iti dayta, nakarkaro pa yan ang masuportarak ti pamilyak a pinanawak dita Pilipinas, taamu tayo met at talaga anarigat ti agsapol iti natalgad at trabaho dita pagilyan tayo. Adda kadwak apada a Pilipino anasangpetak iti balay ti nagbalin nga amok manang ni Daryl. All around ti trabaho na iti balay ti amok. Ngam ti kang runaan nga obrana ket ti panagbalin na a family driver.
Ni Daryl tinangisuro kanyak iti rumba nga aramidag. Kano kasano ang makilanganak kadagiti amok manang. Iso asa anak a narigatan a nag-adjust. Ti maysa na ibilin a trabahok iti balay ti amok, ket ti mangtaraken a naimbag iti aso da, akayarigan na metten, akameng ti pamilyada. Naitulod ko ni boss ito opisina na. Inaktula sa kunan na ninton malam. Anyang ti aramidan ta ita. Nas ka na dalusan ta tintero a balay na. Mangrugita dita kusina. Ado ti masapol a madalusan dita. Isimpata ti amin nagargarat da. Sige, basta ibagam kanyak dagiti maliwayak nga aramidan. Uray siyaklatan ti agdalos diti kusina. I-check mo tulaangan no adda maliwayak. Okay nga rod, sikat ti makamu dita. Siyak, rugyak mo tan dita salas. Kalpasan na, mapantan to dalusan dagiti kwarto da. Talagang amom amin ng aramidam dito'y anya. Wana, ang amidida mo, medyo marigatan akmat. Nang runakat all around gayam ti trabaho ko dito'y. Naimpaglangan na, taimbaga ti asawa ni boss, ang mga alada iti kadwak a babae. Kat si kadayta. Naimbag nga rod ta na pag-asatanak. Ngam siyempre, agdadamo akmat dito'y. Iso nga adupay ti Jack Ammo maipapandito'y balayda. Naimbaglaangan at adda ka. Baybayam kara, taalalayan ka kanayon. Nasingpad na kita mo ta. Basta kontento da iti panagtrabaho ta. Di kagdanag, taaramidak ti amin nakabaalak. Sige nga ron, mapan iti mapan mo paglinisan. Siya kun ti makamong agdalos dito'y kusina. Okay kara. Ngam na da kayat maamamuan, ibagam lang ha. Di ka agbabay niya agdamag kanyak. Wan Daryl, kat agyaman ak unay. I need you to take our dog for a walk. He needs exercise. Yes, sir. I'll take him out for a walk now. Make sure he stays on the leash and be careful. He can be a bit playful. I will be very careful, sir. Walk him for about 30 minutes, then bring him back. He usually enjoys the park nearby. Okay, sir. I'll take him there. Very good. Remember, Carla, he is very precious to us. Don't let him out of your sight. I understand, sir. I'll take good care of him. And if you need anything, just call Daryl. He knows what to do. Thank you, sir. We will go now. Okay. Take care, huh? I expect you to be back in 30 minutes. Go now. I trust you with this task, Carla. Okay, sir. Kara, kumusta ti panang ipasyar mo dito aso? Nag-enjoy ka ka di? Wan, nasingpot-mot ni Max. Iso na lang kadal alikutag na. Talaga. Isama sapul at harak naman na imbag. Sipsiputam. Napatagunay ka dagiti amo taday tang aso. Wan, imbagamot lang ang kanyak ni boss. Ajak ka no baybayan. Dahil tati may isa ka dagiti kapapatga na trabaho dito Kara. Maawatak Daryl. Iso anas kan nga ganadak. Nasayat nga rod. No ada masapul mo, di ka bumda nga mangibagaw nag saludsod, ah? Wan Daryl, katagyaman akmanan ha. Kas makit kita kat amo mo tantar aramidam dito balay da amo. Basta ipang pangrunam day ta aso da. Kasla tao mo't lati kapatag day ta kadakwada. Wan nga rod, iso atunggal irwar ko,
Sigurado ka saan ang makaakal iti talina. Rumbang laeng. Tanod dada ka sa napasamak dita. Ay na, jaklaan mo sa wunan, Kara. Agyaman nakiti patigmaan mo. Malangarod, agi na nakabit. Samon turugyanan dagiti daduma pa at trabahom dito balay dagiti amo ta. Tani, amang ano ko na yung dandukit ding awan tararamidam. Hello, Nanang. Kumusta nga, hindi pa nagtrabahom dita. Nasayaat ka di ba't lang nagiti amom? Wan, Nanang. Nasingpot da kada kami kan ni Daryl. Kan, wan gayam. Ada aso da. Nga iso ti may sa atartaraknak ditoy. Kasta ka day. Ay na, ang nadam nga ron day ta anak ko. Sapay madamdamag ko, napatagdiaso ka nakwada dita. Pudnot ako na yun, Nanang. Kasla ka pamilyada ti aso da ditoy. Sapay, ada alikutag di aso da. Basta ang nadam, Kara. Kun ang nadam mo tabagim ang mga lumabambanog kamot unay. Saan mat, Nanang? Tadamat ni Daryl akad kadwak ditoy. Agtintinulong kami kadagiti trabaho ditoy ayan ti amo mi. Nasayaat nga road no kasta. Basta di mo ar-aramidon dagiti iparit na kada kayaw. Nasken asurutom amin nga ibagadaken ka. Wan, Nanang. Di kay agdanag. Nasaya at ti kasasaad ko ditoy. Nasaya at mat tinagbali na kasasaad ko iti umuna alawas ti panagtrabahok dito'y Hong Kong manang Emmy. Nang runakat kas iti nakunakon, adda kadaraan tayo anasangputak iti balay ti amok. Dakkel tinaitulong kanyak ni Daryl, tapno nalaka maadal ko ti amin at trabahok iti balay ti amo mi. Pudno ang makabannog manang, ngam agas ti bambannog ko ti dakkel mo't basit agatad, ama ipatpatulod ko iti pamilyak di ta Pilipinas. Kinapudno naman ang saan nga istrikto kanyak ti amok no maipapan kadagiti trabahok iti uneg ti balayda ti pagsasaritaan. Ngem no maipapanan iti tarakenda nga aso nga intalek da kanyak, nadlaw ko asabalin ti tenor ti saritaan. I need you to take Max for a walk again. He needs his exercise. Okay, sir. I'll take him out now. Remember to keep an eye on him at all times. He can be very, very playful. I will be very careful, sir. You take him to the park again. He likes it there very much. Yes, sir. And please be very careful, okay? Be back after 1 hour. Yes, sir. I'll make sure we will be back on time. If there's any problem, please call immediately. I will, sir. Thank you. Ado ti tao ita dito parke
Magustuak mat no kasto nga ipaspasyar ko ti aso ti amok. Tamakarwarak mat. Itay kami pay lang agpag na pagna. Amangan no nabannog matan to'y tarakan dagiti amok. Ay, tinasaya at agtugawak pay dito'y. Ikawit ko ti tali ti aso dito'y likod ti tugaw. Aday ta. Baybay ak abuyaan na dagiti pada na nga aso nga ipaspasyar damot dito'y. Ay, makabanog mo't agpaspasyal. Kasla ba katugtog lepak paikit ni? Ay, makapayup-yup ti panawan. Makapatuglo pa talaga. Ay. Nairidip ko mo't gayam. Ayanan nga jatarakan ko. Awan mo't nandito nang italyak ti kawar na. Diyos ko, napanan na nga tan. Awan mo't tan. Hala, sa dino'y tanti pang birukag kan ko na. Ay sus, sigurado akapungtot nak ti amok. Iti ka nito amaamuan na amapukpukaw ti aso da. Tinasayat, sa pulot di aso ti amok. Narigatan, kapungtot nak lakit di. Nujak nga birukan di aso na. Ariel, tulungan na ko ma. Apay Kara, anya tinapasamak? Mapukpukaw ti aso ni boss. Anya? Kasano napasamak dita? Naginanak dito parke. Intalik dito likodan tinagtugawak. Nayap-yapak at nairidap ko. Idi, namaring ko asak. Awan mo ti aso iti naka-Italyan na. Ay sus, delikado dita Kara. Amumot no kasano ti kinapatagday di nga aso iti amo ta. Diyak amo no niya ti aramidag. Binirok kun ngam diyak nakita. Padasan pa sa pulan ka dagiti napnapanan nyo. Amangan no ijay di nagturungan na. Sige, naskan ang mabirukan adagos ti aso ni boss. Sigurado nga agot kanyak ti amo ta. Di gagdanag Kara, umayak dita. Tatulungan ka agbirok. Kinbagak mo tanda kita maamok. Sapay ko mata masarakan tayong mutlang ti aso ti amo ta. Agyaman nak Daryl. Sige, taituloy ko asapulan ti aso ni amo. What happened? How could you lose Max? I'm sorry, sir, but I promise I will do my best to find him. I trusted you with our dog, Kara. This is unacceptable. Please, sir, give me chance to look for him. This is a serious matter. Max is very important to our family. Don't worry, sir.
Daryl and our friends are helping me to find him. Be sure to find Max. If not, I have to let you go. Oh, sir, please, no. I need this job. I will find Max. I promise. You should have been more responsible, Kara. Go and find Max now. If not, I will not accept you in my house anymore. Diyos ko, tulungan nak. Sapay ko matama sa pulan, mititarakan ko nga aso. Diyak kaya timawanan iti trabaho. Sa dino ti papanap, no papanawan nak ti amo kiti balayda. Sa dino nga ton tinaturturong ni Daryl. Ninakpay mo tinawagan manipod itay. Kara! Ha? Ni Daryl? Ha? Kadwa na ti aso. Kara! Nasaraka ko ni Max. Oh, ato yan. Ay no, agyaman nak. Sa dino ti nakasarakam kan kuana. At ay ti may sapasit ti parke. Nakita ti may samot lang nga Pinay amang ipaspasyar iti taraken ng aso. Sinurot ka no ni Max ti taraken na. Iso adinan pinalubusan pa eh. Ta sigurado ka no nga danto mang sapol kan kuana. Ay Diyos ko, agyaman nak. Kunak no mapukawan ako niti trabaho. Ha? Apay? Kapilitan ang nagawid akitay. Tamok nga orasan na kami ni amo. Isa na mo na mapukpukaw ti aso na. Kat, anya ti kunana? Kasaunay apungtot na. Kat di na kanon awatan iti balay na. Nadyak masarakan ti aso na. Kasta ti kinapatig ti aso na kinukuha na Kara. Naimbaglangan na, tanasarakan tayong matladagos ni Max. Mala, agawid tan, ta siguradong agur-uray yung tamo ta. Ay, sige, kat agpakpakasi aka din ako mapapanawan. Awan ti papanak no din ako awatan iti balay na. Masingpat ni amo. Basta ikarim, adimunton baybayan pa iti trabaho. Kan masapul atong palom ti karim kan kuana. Tapno agbayag ka pa iti balay na. Uwan Daryl, diyakon uliton tinapasamak. Kat agyaman akmat kan ka. Naawan ka, diyak amon no anya ti mapasamak kanyak. Agyaman na, Daryl. Unay aragsak ti amo, idinasarakan may matlaang ti aso naman ng Emmy. Kasjay kapatagkan kwa na ti tarakan ko. Nagpakpakaasi ak, adinak ko maikatan iti trabaho. Kat kaasi ti Diyos, imanugot matlaang nga agtalinaedak pay iti balayda. Kunak no mapukawan akon iti trabaho iti daydi agundaway manang. Naimbaglaangan, tanaasyan matlaang kanyak. Manipod idin, sinaysaya at kunti trabaho manang Emmy. Kat makitkitak met ama ay ayon kanyak ti amok. Aging gaitamanang adak pay laeng iti poderda. Kat imbilang dakon akas lakameng ti pamilyada. Nakabakasyonak meten di tapagilyan tayo. Ngem sinigurado pay ti amok nga agsubliak metlaeng kadakwada. Daytoy ti padas ko manang. Kat sapay ko ma, ta nakaibati iti liwliwa kadagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Kara. Pagayam ko akara, nagasat kamet iti nasarakam nga amo. Ta saan akas kadagiti dadduma a terror amako na. Husto ka, makaliwliwa tinagbalin apadas mo. Saan man nga iso tay makuna aparikot, makaayayo latta nga ikan biyag.
Ta ipalagip daytoy arumbang laeng nga ipamaysa tayo ti atensyon tayo iti trabaho. Wenno anyaman nga obra tayo tapno di tayo tuket maipasungalngal iti alanganin. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joseph at tubo ti Ilocos Sur, nga iti agdama ket adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Sapay kumamanang tasi kakaradkad kayo adanunan to'y surat ko. Karamanakmat iti gasot-gasot a subscriber ti YouTube channel yo. Katyak ilibak at talagamat a maliwliwaak a dumdumngag kadagiti padas a maipatpatangatang. Nakarkaro pa yan anaadaanak iti interes a dumngag iti programa yo, idinangagak asaan la agagangay apadas ting kay ikan biag, no dikat agbalbalinan adalan dayto a programa yo, tapno mawaknitan ti panunot dagiti kakailyan, anaallilaw, kang runaan dagiti adda iti proseso ti pannakaallilaw. Ilingad naklaangan itinagan a Joseph, kat iti agdama, agtrab-trabaho ak dito'y Dubai. Nasakit a panunutan manang ngem ulila akon ademang. Awanan amok a kakabagyak. Manipod ngamin na adaanak itinakam, day di lolak laangan ti kadkadwak, aging ga anakagtengak iti kolehyo. Kadagidi a panawan managsaksakitan day di lola. Iso akayat kuman wano saan, ingka gumak idi tinagsapol iti part-time job, tapno masuportarak ti panagadal ko. Ti pagkasapulan mi nga aglola, kang ronaan, ti agas, para iti daydi lolak. Makaamukan amangan ha. Dapay nabati amakan ijay lamisaan. Di na ka din pagdanagan, Lola. Siya konti makamu. Ay pasensyakan apok, tadi ka masikaso. Ikagkagumak, talaga ama ditiriknak. Lola, awan anyaman na ko nakmet. Kan may isa. Si katerumbol nga sa asikaswak. Isa mabalin ka di. Di na ko man pampanunutan pa'y. Makaamo ako ni tibagik ko naklangaroden. Nalangarod apok, makaamo kang arudan. Ingka manganan, tapno makainanakamutan. Amo ka nabannog ka naggapo ijay universidad, ganiti trabaho. Wan Lola. O sige, agin na kayon. Maturog kayon, tanapagtumar kayo matanita agasyo. Sana rumbang nagpuyat kayo. Maturog kayon, tapno inton bigat, sumayatan tirik na ayo, ha? Ay, sapay lako maapok. Ay, no apay mat nga minakala at ang akimbapsutak. Imbes ko matulugan ka pa'y para iti panagadal mo iti kolehyo. Ala ni Lola, imbagak lang roda na saan kayo kuman ngagpanunot iti kumkumpormila dita. Maturog kayon, tapno makainana kayo. Kat sumaya at matantirik na ayo inton bigat. O Lola, inkabil ko amin ni tilamisita dito'y abay ti katreyo dagiti makan. Kasama tanto'y prutas. Iti kasta, saan kayo na marigatan na mapanidji kusina nung mabisin kayo? Ay,
Joseph, apok. Sumrek ako ni Universidad, Lola. Marabianak man nga agawid, ha? Masapol nga na sumrek akmatlaang iti trabaho kalpasan dagiti klasik. Ay, nakakaasi ka, napok. Lola, No saan tala kumamarigrigat? Saan ka kumamon? Lola, anya ka kadi. Saan ko man atila pampanunutan nyo? Di agdanag. Ikagkagumakmot sa lukag. Tano makalpasak iti panagadal ko, agsapula kadagos iti trabaho. Ikagumakapasayatan ti panagbiag tayo, Lola. Tapno makaginawa kayo maten. Joseph, apo. Pasensya kayon, Lola, ha? Masapula panawan kayong agmaymay sa diti balay. Awan mat ngamin ti baul ko amang tangdan ko may timang kadkadwa kan mga sasikaso kada kayo. Ay, unay ka na iya. Basta igaon mo ti agadal. Tapno sumaya at to ti masakbayam, Joseph. Laglagi pa makanayon dagiti bilin ko kan ka, ha? Wen, Lola, sana bale, tagawid a kadagos sinton rabi, kalpasan ti trabaho. Tapno maasikaso kayo pay. Ipatpatag kayo unay-unay, Lola. Apay nga takas ti tiriknak. Apay asa na pulo sa mapuna si ti panunot ko ni Lolak. Ay, manipod pa iti universidad. Kabayatan ti panagklasik. Aging gayta nga dakon ti trabaho. Ilatan, Lola, ti mapampanunot ko. Kumusta nga Ay, sus. Awanan. Nabuungon tinatnagabaso na dusag ko. Anyamat tan. Sigurado ang maikaltas man ang tibayad dito iti maswildok. Tinasayahat. Lalo sa akong dito eh. Ang mga nadanto ba'y masugat kadagit ikakadwak na umay dito yung kusina tipa ka na napagpapaayak. Anay ko. Unay mo tinamalas ko ita. Nadunor akong gapoy tireduma tinabuo nga baso. Anya nga tanday ti ang mapaspasamak kanya kaya. Apay akastuya kita. Lola, andakon. Lola? Narnikan mo't gaya mo ni Lola. Sapay nakapigpig sa titimag ko. Naimbaglakit din da sana nakariing. Ay sus, prutas sa lang tikinan ni Lola. Saan mat ngamin anak ko titiin sa ganak ita'y bigat akanan na. Tinasayaat. Idalimanag kong dagito eh. Agore ka. Apay nga kasta tilangan ni Lola ang nakaturog. Kasta saan mo tinagang angas? Lola? Lola, agrain ka kuma. Lola, pangasim to agrain ka. Lola, Diyos ko, talaga saan ang nagangangas ni Lola? Natayin ni Lola. Lola, apay pinanawan nakmatan. Kasanuwag paitan, Lola. Kasanuwag guntawan kamatan.
Adama nga daak iti may kadwa ato kad ti kolehyo, idipimusay day di lolak, akakaisunan akad kadwak manang Emmy. Kasanumat ngamin, kayat ko man nga ipaagas day di lolak, kadagiti panawan nga isuk at masakit, awan mo ti umdas agastusek apang pa-ospital ken kuana. Ken sigurado nga agkadkad matlaeng, gaputaan muna nga agsalsalo kagak, tapno ada aramatek para iti panagadal ko. Nalaos ti panagladingit ko idipimusay day di lolak, nang runa kat agmaymay sa akon. Awanen ti kadkadwak, ta iso lang arod tinabangunak akabagyak. Nadagsen man ti barukong ko, ken napalalo man ti rigat ko, ingka gumaak ti nagbiag nga agmaymay sa. Naimbaglaengen kinunkunak iti bagik, taadda ti balay ni lolak a napanawan na kanyak, kat adala ta libre apag naedak nga uray kaskasano. Intuloy ko nga rod tinagbiag nga agmaymaysa, kat kagiddan ti panagsaet ko nga agadal, ti panangikagumaak metlatta nga agtrabaho. Gapo takalpasan dagiti oras ti klasek ti trabahok, masansan nga rod amarabyanak idi nga agaw awid. Ikaw mataglawlaw ti lugar mi ita. Nakasipsip nget. Alas 9 lay ti rabi Ngam kayarigan na parbangonan. Tawan mo tinapulos ti nakasilaw a balbalay. Saan na nakas iti sigod? Ano kasto yung oras? Nalawag pa'y laeng. Kan saan na makapaalyaw? Tado pa'y lati nakasilaw a balbalay. Ay, sigurado nga epekto da ito yung tagwarwara sa damag, apa nagbasak-basak dagiti ibagbagada ang makakanigid a grupo nga graira ita diti lugar mi. Nakabot-butengan na talaga. Nangruna pa'y tagdinamo. Diyak nadlaw nga daghayam tao iti dayta abanda. Iso ti nagsikam. Nakasipsip mat ngamin. Diyos ko, saan lagay ang magmaymay sa titawa nagsigam? At nakakadwa na. Aduda, anya taramita kita. Ang panunutan ti aglipas. Sana. Sigurado amay sagmak kalaan. Anya ti masapul yung kanya kapo. Saan tak kumadangran? Armado kami amin. Iso adi ka lang na nagbidton. No kaya't mo nasayat ka. Sana po. Sana ka umingar. Masi kayo kumakanyak. Sana ka lumaban. Nasaya at mat no kasta. Ala, agukuyog tayo nagdiretso iti balayo. Ha? Anya ti aramidin niyo iti balay mi. Mamuam to. Apaman na makagteng tayo ijay. Alan, mapan tayo. Ayan, tay bakit akaduam nga agnanaed ditoy. Ha? Agmay saklang nagnana dito apo. Awanan day dilolak. Agdua bulan ng sipot diti pimusay. Binalagan kamutten. Adi na kami alilawan. Saan ka di? Ngami, may sagmak kalaan. Agsasawak kitipod no apo. Pimusa yun day. Maasi kayo kanya. Sanda ka tangran. Kasyandak kuma. Nudi mo kaya timadangra. Ibagam nga rod na sa dino taayan ni Lulam.
Kasandak ko, ma. Kadi nga espiya ti gobyerno ti apong mo bakit? Isu nga ibagam no sa dino ti ayan na. Awan na iti lola ka mo. Gagaya manatangkan ti ulo man. Kakadua! Suki-sukan nyo tintero abalay. Sapulan nyo dahi bakit. Wano oray anya dokumento amang ipanagnak. Wadag ito atat tao ket espiya ti gobyerno. Ala! Sukimatin nyo tintero abalay. Diyos ko, kasandak ko, ma. Patsika mo yung hawan kinapod na ti pagpabasol day ti day di lolak. Uray dadalin dami ng ngarwatan mi. Awan ti masarakan dang ebidensya mang panaknak nga espiya day ti lolak. Saan matapot na day jay? Saan dala ko mama panunod tagpamaran nga tanasarakan da nga ebidensya iti papabasol day ti day di lulag. Diyos ko, sata sigurado pamkutan damatan day ta ang nakarkaro pa yamang dangran kanyag. Ay, di na kumapaypayan. Diyos ko, kasyan na kuma. Saan daw ko mama panunod tagipakat iti peking nga ebidensya? May papaniti pagpagada nga espiya day di lulag. Saan ko ba, Diyos ko? Pag-asiyo ko, ma. Tulungan na ko, ma. Diyos ko. Kasanag. Di na ko mabaybayan. Agsasaon sa itipod no day tang agtutubo. Talaga nga awan dito di bakit. Kan may sa, nakakita kami kadagiti ladawan amang panagnak at talaga na tayon ti bakit. Naitabunan. Kasta ka di. Ebidensya. Dagiti dokumento amang panagnak nga espiya ti apong naabakit. Dahil tati kasapulan tayo. Nasukipan tintero balay Pangulo. Talaga nga awan tinakita mi. Oh, Anyay tantera mi doon tayo, Pangulo. sana mabalin ngawan ti magimulan tayo iti papantayo dito Pangulo. Alain nyo ti amin apakairanudan tayo. Matungpal, Pangulo. Kakadwa. Alaan tayo ti amin na mabali na pakairanudan. Sige. Agyaman ka, tanapanagnagan mi nga agsasao ka iti pudno. Imbagagmutan ka na kayo, apo. Isabang nga siyo kuma. Isandak kumatangran. Kasandak kuma. Dahito iti tandaan. Saan ka ngagkamang ka lagi ti pulis? Aramidan mi lang ti rumbeng para iti ideolohiya. Amin dagitoy kat para iti revolusyon.
Iso adi ka agkamang kadagiti otoridad. Naawatam? Wala po, Juan. Sana nga gipulong. Sana pulos. Rigan na dinalapos tinapig sa abagyo ti balaymi iti day dinagawanan alolak manang Emmy. Gapuday ta iti panagsukain dagiti makakanigid a grupo. Nadadael kanabuong ti amin nga alikaman a napanawan day di lolak. Nagkaiwara dagiti kawas kanda dumapay. Gaputa amin a nasarakan da a nakaikabilan dagiti alikaman ket sino kainan da. Ngam awan matlaeng tinagimulan da manang. Tawan mat talaga ti kinapudno ti ipagpabasol da iti pimusayen alolak. Iso na lang tasakbay a pimanaw da, inala da ti ilemlemang ko nga ururno nga akwarta a para kuma iti matrikulak. Ultimo dagiti kama, tugaw, ken aminen a pakairanudan da saan da pinakawan. Inala da amin sa dakto pinangtaan ajak kano agipulpulong kadagiti otoridad. Nalaos ti pungtot ko kadagidi akanito. Nalaos ti sakit tinakam ko manang. Iso akabigatan na, nagreportak iti barangay. Nagbalin kamat gayam a biktima dagiti makakanigid a grupo. Anya ti kayat ti asawan, Kapitana? Saan la asika ti nakapasamakan ti kasta, Joseph? Addan dagiti munaken ka nagbalin a biktima. Naghasat ka pa ikit di, ta saan ka naipada ka dagiti daduma a biktimada. Kapitana? Ti daduma a nagbalin a biktimada, inuluyan da. Diyos ko. Day ta ti kinapod no, Joseph. Madaman ti investigasyon ti kapulisan, may papan iti dayjay makakanigid a grupo. Kapitana, tulungan da ko mga agkamang kadagiti polis. Nasken nga i-report ko tinapasamak kanyak. Talaga day ta ti rumbang a maarami dita. Sige, kuyugan ka kadagiti pan nakabagiti lintag. Saan arumbang ayalang-alang ti dakas nga arami dayjay a grupo. Masapul nga aggibusan ti kinadakas da. Sayat mo tas ituturot ka nagkamang kada kami. Tapno report mo tinaramit kan ka dagiti makakanigid a grupo. Kinapudno na, sir. Nalauslat ta di buteng ko ng aging gaita. Mawatan ka. Ngam kastoy tarumbang. Ti idanon nyo kada kami apan nakabagiti lintag ti kinadakas nga aramid dagiti atat tao. Tulungan da ko, sir. Pangaasiyo. Masapul ang makamag dagiti atat tao. Di kagdanag. Aramidan mi ti amin nakapaglan mitap no maaresto dagiti managdakdakas kat mamimpinsan na marpoog ti grupo da. Saan nga itulog ti gobyerno nga agtultuloy ang makapagdakiwas dagiti kaskadakwada. Gaputa sigurado saan tayo ang magunod tinananay akapya no agtultuloy mat ang makawaywayas da. Sir? Wilgayam Joseph, masapul apirmam ti salaysay mo may papan iti napasamak kan ka.
Kat mangnamnama ka nga aramidan ti gobyerno ti amin, tapno mabimpinsanan nga agibos ti kinadakas dagiti makakandigid a grupo. Agyaman ak Diyos ko. Oray kasano. Nakaisimpak mo't langan dito o nagtibalay mi ti day di lolak. Medyo nabayaganak mo't anagi dalimanak. Kan nagdalus ka dagiti na buong akagawaan. Gapoy tinagmading aramid dagiti awanan. Umay ka ditoy! Ano ti? Aramidan nyo kanyak. Binalagan da kayo di. Kinunami, adi kagkamkamang kadagiti pan nakabagiti linteg. Ngam natangkan ti ulo. Sandak kumadangran. Maasi kayo kanyak. Sandak kadang... Udno asan kayo nga espiya. Iti dahi di apo mo bakit. Ngam gapu iti panagkamang mo kadagiti pan nakabagiti linteg. Gapu iti panang ipulong mo kada kami. Nalawag ka kabusor da ka. Takakonsabos mo tayo gobyerno. Isarumbang la adosaan da ka. Kakadwa, dosaan nyo da ito'y akakonsabos ti gobyerno. Matungpal, Pangulo. Joseph, Barok, Joseph, mangmangag na ka di, ha? Kapitana. Siyak na rod. Naimbaglaangan, tasaan da ka nga inuluyan, Barok. Kakapsutak. Sakit. Intero abagi. Gapuday ta iti panangbugbugkan kadagiti makakanigid a grupo. Nakaro dagiti donor a sinagrap mo gapu kadakwada. Impayan da ka lang iti first aid nga masapul a maipanda kay di ospital, Barok. Imbaon kon tay kagawad a kadwak a mapanmangala iti aramatan tayo alugan. Masapul nga ipanda kay di ospital. Masapul a mataming ka, Joseph. Pagarup ko idi no kanibusan kon manang Emmy. Ngam nakapuutak kabigatan at amtamingan dagiti opisyal iti lugar mi. Nasakit man para kanyak, ngam talaga ajak kinabaulan ti simrek iti pagadalan ken nagtrabaho iti sumagmamano nga aldaw. Agingga iti namin pinsanan a naikatak iti trabaho, gapo iti napagtengko. Kasaruno dayta tinamin pinsan meten ajak pan nakaituloy iti panagadal ko
Agingga iti namin pinsanan a nagsardengak. Gapu iti aramid ken sinagrap ko kadagiti makakannigid a grupo. Gapu iti daytamanang kinaykayat kun ti madayo iti lugar mi. Kalpasan ana ilakok ti balay ana panawan kanyak daydi lolak. Ket nakagtengak ijay syudad ti Manila. Iti kaaddak ijay manang saan ana igagara ana duktanak no kasano ti sistema ti panagrekrut dagiti makakannigid a grupo babaen iti unyon ta iti nagtrabahwak idi ijay syudad ti Manila. Al-allukuyan da kami ako mapeng kadakwada. Ngem saan dakon ama alilaw pay gaputa amukon. Ken siya kon a mismo tinagbalin a biktima ti pudpudno nga aramid da. Agluplupyas ti gura iti barukong ko para iti dayjay a grupo manang Emmy. Agsipod ta namin pinsan arini puog dati kakaiso na anamnamak a makalpas wenno makaturpos iti kolehyo. Amo katong palbiag kon nga imutan ti trauma agapuanan ti killo a pamati ken awan kwenta na nga ideolohiya dayjay a grupo. Agingga iti naikanak iti gundaway nga agabroad manang ket agingga ita adda akpaylaeng ditoy Dubai. Agyaman na kiti panangidrama yo iti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Joseph. Joseph nalabas ti kinaulpit alinakam mo. Manipod ka dagiti manangan lilaw ken nadudursok akamang ti makakannigid a grupo. Naimbaglaengen tawan ti dakdakes a napasamak ken ka ket saan ka naipada kadagiti dadduma a biktimada. Namnamaem a makaipaaypak daar ti inkain-salaysay tapno saanen a makaalilaw pay dagiti grupo akas kadakwada. Ket sapay lakuma tamamin pinsanan nga aggibos ti dakes nga aramid da. Alakastan pagayam ko katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo dito'y programa tayo. Dagiti tugo iti dana ti biyak. Tintun mapunas dito'y lagi